На вучэннях НАТО будуць сімуляваць ядзерны ўдар па Беларусі. Ці стварае Лукашэнка свой корпус вартавых ягонай спадчыны на ўзор іранскага? Якія радыёнукліды засталіся ў Беларусі праз 40 гадоў пасля Чарнобыля і чаму ў 20 пакет санкцый Еўразвязу супраць Беларусі ўключаны турызм? Добры дзень, тут Ганна Соусь, гэта выніковы пік свабоды. Заставайцеся з намі, мы раскажам і патлумачым самае галоўнае за гэты тыдзень. І з намі ў эфіры гісторык, палітолаг Роза Турарбекова. Добры дзень. Добрый день, Анна. Сёлета Францыя і Польшча правядуць супольныя вучэнні НАТО з удзелам самалётаў, абсталяваных ракетамі з ядзернымі боегалоўкамі. У небе над Балтыкай і паўночнай Польшчы будуць адпрацоўваць ядзерныя удары па цэлях у Беларусі і Расіі. Раней расейцы падчас вучэнняў Захад уключалі ў свае сцэнары ядзерныя удары па Варшаве, але НАТО на гэта не адказвала. Пра што сведчыць такая радыкальная змена ў характары вучэнняў НАТО? В принципе, это можно было бы, я бы сказала, предсказать, предугадать, потому что происходят определенные изменения, я бы сказала так, восприятия проблем безопасности в Европе, и в связи с усилением ядерной, не то чтобы угрозы, но изменением ядерного баланса в Европе в связи с размещением или попыткой размещения тактического ядерного оружия на территории Беларуси. Вот я думаю, что с этим связаны вот такие новые стратегические учения и меняющиеся планы. Вполне как бы понятно, почему сегодня происходит еще это и по такой линии, я имею в виду Франция и Польша, потому как вы знаете, что Соединенные Штаты в лице администрации Дональда Трампа на сегодня отказывается от ряда своих обязательств по обеспечению безопасности в Европе, в частности, вот в той части, о которой идет речь, я имею в виду, например, Польшу. То есть европейские союзники не уверены в американском зонтике и, соответственно, предпринимают свои автономные усилия для того, чтобы усилить вот этот контур безопасности. На гэтым тыдні выйшла вялікае інтэрв'ю з нобелеўскай лаўрэаткай Святланай Алексіевіч. У ім яна сярод іншага пракаментавала папярэджанне былога палітвязня, палітыка Міколы Статкевіча пра тое, што Расія можа нанесці ядзерны ўдар з тэрыторыі Беларусі і Беларусь можа стаць мішэнню для удару ў адказ. Давайте послухаем. Статкевич производит на меня впечатление человека, который как-то догадывается о будущих временах. Я помню, еще было все спокойно, и он был как бы выпущен и жил, как все. И он пришел ко мне, и он сказал: «Светлана, это последняя, по-моему, весна, которую мы живем на свободе. Скоро будут совсем другие времена». И я ему не поверила. Где-то меньше чем через полгода произошло то, о чем он предсказывал. И сейчас, я думаю, он очень точно предсказывает новые опасности. Это да, это да. Мы становимся таким испытательным плацдармом. Россия отодвигает опасности возможной Третьей мировой войны на нашу территорию, что это будет с нами сначала. Да, он прав. Я думаю, что такая опасность существует. Роза, ваша ацэнка такой небяспекі, ваша ацэнка верагоднасці такога апакаліптычнага развіцця падзеяў? Ну, хотелось бы, конечно, не вас разубедить в этом, но все, что касается ядерной безопасности, на самом деле сегодня вызывает серьезное беспокойство, потому что та система договоров, которая существовала между Советским Союзом и США, впоследствии между Россией и США, эта система договоров, она подвергается, я бы сказала, такой эрозии. Например, один из ключевых договоров в сфере ядерной безопасности СНВ-3, он, по-моему, не был продлен. Это свидетельствует о том, что назревает кризис, вот, по крайней мере, с международно-правовой точки зрения. Что касается договора РСМД, да, очевидно, что он уже фактически полностью нарушен именно в связи с размещением ядерного оружия на территории Беларуси. То, что Беларусь является Стратегическим балконом для Российской Федерации. Это не является новостью, к сожалению. А вот именно таким образом, к сожалению, характеризуют территорию Беларуси уже достаточно давно. Проблема этой безопасности, да, проблема безопасности Беларуси нас в большей степени интересует, назревает где-то примерно с 2018 года. Ну, всерьез надо было бы об этом думать и ранее, конечно, еще в 2014 году. Тогда, когда Россия решила нарушить международный порядок, установившийся. Что значит установившийся международный порядок? Как раз вот об этом я сейчас и говорю. То есть существующий и ныне находящийся под эрозией, или вернее в эрозии, состоянии эрозии, система международной безопасности в сфере ядерной безопасности, европейская безопасность, когда Россия нарушила все договоренности международные, нарушила границы, аннексировала Крым и вторглась в Украину с востока. Вот, ну, как бы к 2018-2019 году, например, в Беларуси всерьез начали беспокоиться относительно проекта союзного государства, целью которого является, очевидно, поглощение Беларуси постепенно, не в военном отношении, как вот с Украиной. Поэтому, ну, что я могу сказать? Да, к сожалению, вот эти угрозы, они существуют. Сегодня они становятся все более очевидными для нас, потому что, плюс ко всему, еще и гаранты безопасности европейской, как Соединенные Штаты, они не отступают на второй план, и образуется некоторый вакуум. И вот в этот вакуум на сегодняшний день, если не войдут такие, как Франция, это ядерная держава, или Великобритания, которая подписала соответствующий договор с Германией, потому что вы знаете, что Германия не имеет ядерного оружия, не имеет большой армии. Вот, заполняя собой вот этот буквально вакуум безопасности, который фактически создан именно в результате отступления американской администрации из Европы. Конечно, это рождает такого рода, я бы сказала, предчувствие катастрофы. Вот. Если это рассуждать с точки зрения военно-стратегической, то, конечно, одним из самых слабых, уязвимых мест является как раз территория Беларуси. Вы гаворыце пра прадчуванне катастрофы. Прэзідэнт Украіны Уладзімір Зяленскі якраз на гэтым тыдні заявіў пра рост ваеннай пагрозы з боку Беларусі. Паводле яго, ў Беларусі будуюць новыя дарогі ў напрамку мяжы з Украінай і абсталёўваюць артылерыйскія пазіцыі каля мяжы. У той жа час прадстаўнікі памежнай службы Украіны на гэтым тыдні не зафіксавалі перамяшчэнне тэхнікі альбо сцягвання войскаў да мяжы на тэрыторыі Беларусі. Як вы ацэньваеце рызыку наўпроставага ўцягвання Беларусі ў вайну на гэтым этапе? Но я бы еще, помимо всего прочего, обратила бы внимание на то, как Лукашенко постоянно использует вот эту риторику относительно войны, что надо готовиться. Он постоянно объявляет или учения, или, там, я не знаю, проверку боевой готовности. То есть вот этот постоянный, я бы сказала, напряженность, вот эта, которая присутствует в его, да, публичных выступлениях, вот, она фактически тоже должна анализироваться, потому что таким образом Лукашенко, я бы сказала, тоже в определенном смысле высказывает по-своему это беспокойство. Вот, и самое главное то, что есть вещи, в которых он не может отказать России, но которые являются, очевидно, далеко не безопасными, вернее, они являются очень опасными для Беларуси. А вот что касается Зеленского, мне сложно сказать, насколько реально то, о чем он говорит, на чем это основано. Вот те данные, о которых он говорит, я не знаю, получили они подтверждение или нет. У Владимира Зеленского есть своя еще логика в своих публичных выступлениях. Эта логика, кстати говоря, связана с тем, что Украина постепенно сейчас выпадает из фокуса внимания, именно в связи с событиями на Ближнем Востоке, в связи с войной между США и Ираном и теми задачами, которые сегодня стоят перед европейскими правительствами, связанными, например, с обеспечением дефицитом возможным топлива, с перераспределением определенных, там, я не знаю, каких-то доходно-расходных частей в бюджете, вопрос об акцизах стоит, потому что речь идет о повышении цен на топливо, которые уже, я думаю, сказываются на экономическом состоянии. Вот, и вот некоторые заявления отдельных правительств свидетельствуют о том, что они готовятся к ухудшению ситуации, если не решится эта проблема в Персидском заливе. А в этой связи для Украины, конечно, задача номер один – сохранить фокус на себе, чтобы военная помощь продолжала поставляться, потому что Украина продолжает воевать. Это, во-первых. Во-вторых, я думаю, что, помимо всего прочего, Зеленский получает информацию относительно готовящегося наступления российской армии. И, возможно, таким образом тоже каким-то, я бы сказала, это используются вот эти публичные заявления относительно Беларуси для того, чтобы каким-то образом повлиять на мнение европейских правительств, чтобы они все-таки в фокусе держали ситуацию в Украине и в Беларуси. Вот, потому что это действительно чревато тем, что в какой-то момент они отвлекутся, а Россия воспользуется этим. И ситуация может резко ухудшиться. Я имею в виду ситуацию с безопасностью в регионе. Вот на гэтым тыдні была не толькі заява Зеленскага, але і экс-міністра замежных спраў Украіны Дмітра Кулебы. Ён заявіў, што Беларусь рыхтуецца да адкрыцця другога фронту ў вайне Расіі з Украінай, і назваў пяць фактараў, якія сведчаць аб тым, што ваенная пагроза з боку Беларусі ўзрастае. Давайте паслухаем, як асцярогі як прэзідэнта Украіны, так і былога кіраўніка МЗС Украіны каментуе украінскі палітолаг, кіраўнік Цэнтру палітычных даследаванняў «Пента» Уладзімір Фясенка. Ну, по-перше, зазначу, що всерйоз і з великою увагою треба сприймати, перш за все, заяви президента України. Президент України має розвідувальні дані. На відміну від Дмитра Кулеби, який вже більше року не є міністром, ну, вже скоро 2 роки, як не є міністром, у Кулеби є лише його суб'єктивні думки, суб'єктивні оцінки. А президент України покладається на дані військової розвідки України і на дані інших спецслужб України. І оцю інформацію треба сприймати всерйоз. Чи зростають ризики? Да, на жаль, так треба сказати. Я бачу дві групи ризиків. Щодо інформації президента України, яка стосувалася ну, розбудови доріг до кордонів з Україною, облаштування артилерійських позицій, то, наскільки я знаю від колег військових експертів, йдеться про Гомельську область. Це Чернігівський напрям. І тут є ризик операції з боку Росії, про які, до речі, Зеленський, а також Буданов, колишній керівник військової розвідки, нині очільник Офісу президента, повідомляли раніше. Росія має плани формування так званих буферних зон вздовж кордону України. Ну, от як це вони зробили в Харківській і Сумській області. Тобто вони захоплюють прикордонні райони, як правило, на глибину там 10, 15, 20 кілометрів. Це частина їх стратегії. Вони таким чином і фронт розтягують, і вважають, що вони таким чином контролюють власний кордон. От такий ризик, я вважаю, достатньо серйозний. Це стратегія створення буферних зон. Про це казав Путін неодноразово. І президент Зеленський про це казав в березні, наскільки я пам'ятаю. От тоді він сказав, що такі плани є не тільки вздовж кордону Росії з Україною, але й вздовж кордону між Білорусією і Україною. Да. Інша річ, що треба розуміти. Зараз кордон з Білоруссю, він ретельно контролюється українською стороною. Зокрема, кордон замінований. Вздовж кордона є бойові частини України. Не можна сказати, що цей кордон не захищений. Але в чому тут головний ризик? Ризик втягування Білорусі в війну. Оце головний ризик. Да. Ще одна група ризиків стосується того, і про це Зеленський казав раніше, що будуються радіолокаційні станції близько кордону з Україною і інша інфраструктура, яка має на меті дронові атаки з території Білорусі, атаки безпілотниками по території України. А тут мета вже трохи інша. Таким чином, в Росії хочуть руйнувати транспортний шлях, транспортний коридор з Польщі в центр України, а також на захід, а також на схід України. Це шлях, цей залізничний шлях і автомобільний шлях, яким здійснюється і пасажирське сполучення, але йдуть і вантажі, в тому числі збройні вантажі, постачання зброї з Європи в Україну. І схоже, що в Росії хочуть атаками з території Білорусі зруйнувати оцей транспортний коридор, щоб унеможливити ну, більшу частину постачань зброї на фронт, зброї з боку Європи. От така стратегія теж може бути. Ёсць рызык баявых дзеянняў з боку Беларусі, яна павялічваецца, але наўпроставай ваеннай пагрозы пакуль няма, паводле эксперта. Яшчэ адно меркаванне: Беларусь рыхтуе тэатр ваенных дзеянняў, але ніводзін з фактараў, названых Зяленскім і Кулебам, не вызначае, што вайна Беларусі з Украінай непазбежная. Так сказаў «Свабодзе» украінскі вайсковы эксперт Сяргей Грабскі. Ваша ацэнка, спадарыня Роза, гэтых рызыкаў? Ну, я вам честно скажу, что я не являюсь военным экспертом. Могу сказать только, что Лукашенко лично, он не заинтересован в том, чтобы Беларусь была втянута в войну. Это влечет лично для него, для его власти в Беларуси очень серьезный риск. Вот. Но другой вопрос заключается в том, насколько он способен сопротивляться тем предложениям, которые идут со стороны Москвы. Вот. И, насколько я понимаю, возможно, при каких-то определенных неблагоприятных обстоятельствах он может согласиться на подобного рода предложения, потому что иначе там ему может угрожать то-то или то-то. Поэтому в этой связи я думаю, что есть определенная логика в том, о чем говорит эксперт Фесенко. Я имею в виду как раз вот нарушение коммуникации между Польшей и Украиной со стороны Беларуси для вот, имеется в виду такая инфраструктура по перенаправлению беспилотников, которые бы могли атаковать железнодорожные, да, и автомобильные коридор этот. Вот. Но вот если рассуждать с точки зрения интересов Лукашенко, интересов режима, то здесь интереса такого нет. Вопрос заключается в другом: сможет ли Лукашенко противостоять таким предложениям со стороны Москвы. Я думаю, Москва бы хотела бы воспользоваться еще раз территорией Беларуси для своих планов в отношении Украины. Вот што Украіна будзе лічыць непасрэдным нападам Беларусі на гэтую краіну? Давайте паслухаем яшчэ раз Уладзіміра Фясенку. Я думаю, що в якості бойових дій буде розглядатися або прямий напад, бойові дії, тобто спроба порушити державний кордон України, будь-які бойові дії, неважливо, хто це буде, російські війська, білоруські, це напад на Україну і, відповідно, ризик перенесення бойових дій на територію Білорусі. Ну, тому що війна є війна. Якщо нападають. Те, що не відбулося в 2022 році, коли напад теж був з території Білорусі, зараз ситуація буде зовсім інакша. Україна вже продемонструвала. Раніше у нас були обмеження щодо ведення бойових дій на території противника. Зараз таких обмежень немає. Тому на сухопутний напад буде відповідь перенесення бойових дій на територію противника. Друге, якщо це будуть атаки безпілотників, да, не сприяння, а атаки безпілотників з території Білорусі, буде удар по місцях запуску або по інфраструктурі, яка забезпечує такі удари по Україні. Щодо радіолокаційних станцій, ну, те, що сказав Зеленський, що цю загрозу нейтралізували, ну, значить, знайшли спосіб. Можливо, таким чином будуть діяти і далі. Тобто формально бойових дій немає, але Україна буде протидіяти або засобами радіоелектронної боротьби, або в якійсь іншій формі. Спадарыня Роза, вы казалі пра тое, што Пуцін, конечно, хацеў бы скарыстацца ізноў тэрыторыяй Беларусі для нанясення удару. Чаму пасля, ну, фактычна 4 гадоў такой паўзы, 4 гады, Пуціну цяпер, менавіта цяпер можа спатрэбіцца тэрыторыя Беларусі для удару па Украіне? Ну, опять-таки, хотелось бы, конечно, чтобы военные эксперты это в первую очередь обсудили. Если задаться вопросом, почему это могло бы, я бы сказала так, сформулироваться в качестве новой стратегии, я думаю, что это связано как раз именно с тем, насколько на сегодняшний день интенсивно обстреливается инфраструктура в России. И очевидно, что происходит какие-то изменения, вот, и Путину необходимо что-то придумать, чтобы могло бы изменить эту ситуацию, потому что, по крайней мере, выглядит все так, Что на сегодняшний день, ну, не то чтобы инициатива в руках ЗСУ, да, но что Украина может себе позволить достаточно очень серьезные как бы шаги по разрушению энергетической инфраструктуры. Я имею в виду, конечно, в первую очередь все, что связано с нефтью и топливом в России. И это, с моей точки зрения, может являться одной из причин того, что Путин может поменять планы и в том числе попробовать еще раз использовать территорию Беларуси с тем, чтобы переломить эту ситуацию. Но, опять-таки, это должны смотреть на эту историю украинские эксперты, военные в первую очередь, те, которые имеют достаточно информации, чтобы понимать, откуда эти идут нападения на эту инфраструктуру и как Россия хочет эту линию, да, преломить с тем, чтобы больше такого рода нападений не было или, по крайней мере, их стало меньше. Поэтому мы с вами видим самое главное, что вооруженный конфликт продолжает развиваться, он не останавливается, и при развитии любой войны вовлечение все новых и новых там субъектов, территорий, такая угроза возрастает. Вы видите, что интенсифицируются, да, военные действия, тем более, что сейчас наступает теплое время года. Вот, как известно, что в теплое время года это, как правило, да, используется, больше интенсифицируются военные действия на фронте. Вот, вполне возможно, что и вот такого рода новые будут элементы в военной стратегии России. Я имею в виду включение Беларуси, территории Беларуси, использование Беларуси в войне против Украины. Гэта «Пік свабоды», з вамі Ганна Соус і гісторык-палітолаг Роза Турарбекава. Мы абмяркоўваем асноўныя падзеі гэтага тыдня. Джордж Берас, дырэктар па інавацыях Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, у інтэрв'ю «Свабодзе» сказаў, што непасрэдны удар беларускіх войскаў у вайне ва Ўкраіне вельмі мала імаверны. Давайте паслухаем. I really don't think so. And the reason why is because Я так не думаю. Я сапраўды так не думаю. Варта паглядзець на ўзброеныя сілы Беларусі і ў прыватнасці на манеўрныя брыгады, якія ёсць у складзе ўзброеных сілаў Беларусі. Гаворка ідзе пра 4 ці 5 механізаваных брыгад і дзве брыгады спецыяльнага прызначэння, якія да таго ж не ў поўным складзе. Давайте будзем шчодрымі і скажам, што кожная з такіх брыгад на паперы мае па два батальёны. Такім чынам, гаворка ідзе пра прыблізна 12-14 батальёнаў. Гэтай баявой моцы дастаткова, каб падтрымліваць расійскую мясарубку хіба што некалькі дзён. Гэта сапраўды не будзе вырашальнай баявой сілай. І я хацеў бы адзначыць, што для Лукашэнкі гэта азначала б канец гульні. Я маю на ўвазе, калі б Лукашэнка быў гатовы на 100% адмовіцца ад гэтай канкурэнцыі з Масквой, ад абароны таго нямногага, што засталося ад суверэнітэту Беларусі, дык на гэтым гульня б скончылася. І я проста не думаю, што Лукашэнка збіраецца так лёгка здацца цяпер, без сапраўды важкіх прычын. At this time that easily without a really good reason. І Джордж Берас таксама адказаў на пытанне, наколькі рэалістычнымі ён бачыць сцэнары нападу Расіі на краіны Балтыі з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі ці нават з удзелам узброеных сіл Беларусі. In the short term, this scenario, I think, remains very unlikely. In the medium term, У кароткатэрміновай перспектыве такі сцэнар вельмі малаімаверны. У сярэднетэрміновай перспектыве, на нашу думку, гэта таксама застаецца малаімаверным. Але ў доўгатэрміновай перспектыве, асабліва калі будзе спыненне агню альбо згортванне баявых дзеянняў ва Ўкраіне, імавернасць баявых дзеянняў супраць краін Балтыі з Беларусі рэзка ўзрастае. Мы лічым, што не пазней, чым праз 12 месяцаў пасля заканчэння актыўных баявых дзеянняў ва Ўкраіне, НАТО павінна быць гатова стрымаць і пры неабходнасці адбіць расійскі напад на краіны Балтыі ці Польшчу. Таму што Расія зможа адносна хутка перамясціць свае сілы, якія цяпер дзейнічаюць ва Ўкраіне. Мы назіраем, як расейцы ствараюць новыя базы і інфраструктуру ў Беларусі і вакол яе. Гэта адбываецца ў Ленінградскай, Пскоўскай і ў Смаленскай вобласці, але таксама і ў межах Беларусі. Хачу адзначыць, што нядаўна Расія і Беларусь ратыфікавалі пагадненне аб будаўніцтве вайсковых аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі, якія могуць выкарыстоўвацца расійскімі войскамі. Мы не назіраем цяпер будаўніцтва такіх ваенных аб'ектаў, але я кажу пра тое, што створаныя юрыдычныя падставы для сталага базавання расійскіх наземных войскаў у Беларусі ў мірны час. Расейцы з 20-го году ўжо фактычна стварылі пастаянную ваенную баявую базу ў Беларусі, размясціўшы свае самалёты каля Баранавічаў, а таксама навучальны цэнтр супрацьпаветранай абароны ў Гарадзенскай вобласці. І я думаю, што расейцы хацелі б пашырыць гэта не толькі на супрацьпаветраную абарону і ваенна-паветраныя сілы, але і на рэальнае разгортванне наземных войскаў у Беларусі, як гэта было ў савецкія часы. Actual having ground land forces deployed in Belarus like it was in Soviet times. І цалкам інтэрв'ю з Джорджам Берасам, прадстаўніком Амерыканскага інстытута вывучэння вайны, можна пачытаць на нашым сайце svoboda.org. Спадарыня Роза, я вас працытую, вы казалі, што могуць быць неблагоприятные обстоятельства, это ваша цытата, у Александра Лукашэнкі, калі ён будзе не ў стане супраціўляцца Пуціну. Што гэта за абставіны могуць быць, калі ён будзе вымушаны выканаць волю Пуціна? Ну, во-первых, я со своей, как говорится, колокольни, так как я занимаюсь постоянно мониторингом союзного государства, это проект, который непосредственно воплощает поглощение, да, суверенитета таким мягким, да, способом. Вот. И должна обратить ваше внимание, что в этом году, в 2026 году, заканчивается второй так называемый этап интеграции. И они, я имею в виду стороны, в первую очередь Высший Государственный Совет Союзного государства, имеется в виду Лукашенко и Путин, они должны уже в этом году принять план на третий этап, имеется в виду 27-29 годы. Сейчас уже открыто активно это обсуждение, они вот начали его обсуждать. Естественно, мы с вами, точной информации у нас нет, она подается очень дозированно и очень приблизительно. Я в свое время прогнозировала, что третий этап, скорее всего, будет означать частично политическую интеграцию, то есть создание не просто наднациональных органов, но и, возможно, сближение политических институтов. Такой, как бы, такой намек на это так или иначе звучит, особенно с российской стороны. Очевидно, что Лукашенко сопротивляется во время обсуждения этого третьего этапа каким-то там их предложениям, но, к сожалению, вся информация за закрытыми дверями. В любом случае, я думаю, что такого рода узкое место образуется где-то, наверное, осенью, может быть, даже чуть раньше этого текущего года, когда дискуссия войдет в такую наиболее жаркую, да, форму, в стадию. Потому что сейчас российская сторона сделала определенное предложение, то есть предложила проект на третий этап. Белорусская сторона сейчас это дело обсуждает, я так понимаю, придумывает какие-то аргументы против. Вот, и так или иначе мы что-то можем увидеть в качестве таких всплесков обсуждения где-то, я надеюсь, может быть, в конце весны уже, в мае, а вот в начале июня, или уже мы это увидим, например, в конце августа, в начале сентября. Я надеюсь, что вот как раз в сентябре уже более или менее станут ясны контуры третьего этапа так называемой интеграции. Вот я думаю, что вот во время этого процесса обсуждения проекта союзного государства третьего этапа как раз может возникнуть такие обстоятельства, когда русские скажут, что если ты нам не соглашаешься отдавать вот это и вот это, то, ну, будь добр, нам отдай вот это и вот это. И они его будут додавливать. Додавливать через разного рода те самые дорожные карты, на которые Лукашенко не соглашался. В частности, например, на создание там каких-нибудь общих наднациональных уже политических институтов. И ему, может быть, легче будет предоставить там территорию Беларуси там, я не знаю, для БПЛА, да, которые будут атаковать Украину, чем отдавать, например, русским там часть управления страной уже. Речь идет об управлении именно страной. Вот я думаю, что таким образом может развиваться ситуация уже в этом году. Ну і давайте вот у гэтым кантэксце пагаворым пра інтэрв'ю, якое даў Александр Лукашенко прапагандысцкаму каналу Russia Today. Гэты канал вяшчае на замежжа. Інтэрв'юерам выступіў амерыканскі журналіст Рык Санчес, які цяпер працуе на Расею. Лукашенко ў інтэрв'ю гаварыў у тым ліку пра рэформу кіравання дзяржавай, і чарговым разам, я уже не ведаю, якім разам, ён заявіў, што не чапляецца за ўладу. Давайте кавалачак паглядзім. Это только глупые на Западе люди могут так рассуждать. Если уж я такой диктатор, что буду удерживать долго власть, но я все равно уйду в мир иной, и здесь будет иной лидер. Это крайний вариант. Но так не будет. Решение нашего белорусского народа. Решение. Вот как он решит, так и будет. Я ведь помню, когда меня первый раз избирали. Это было решение белорусского народа. И я тогда получил 80,3% голосов. Тогда, когда фальсификация, все там били, ломали, 80,3. Я это помню. Народ стеной за меня стоял. Проценты были большие. Поэтому я, памятуя это, буду следовать этим путем. Не хочет народ, насильно мил не будешь, как у нас говорят. Поэтому я думаю, что задолго до того, как я уйду в мир иной, и мы с вами будем на пенсии ловить рыбу у вас в Соединенных Штатах Америки, здесь будет работать нормальный человек. У нас много хороших, толковых людей. Спадарыня Роза, ну, складана падлічыць, колькі разоў Аляксандр Лукашэнка казаў, што ўсё вырашыць народ, што ён не чапляецца за ўладу сінімі пальцамі, як ён казаў, тады як усе ягоныя дзеянні сведчаць абсалютна пра адваротнае. Навошта яму гэта гаварыць? Каго ён хоча пераканаць? Ну, вы знаете, это интервью от начала и до конца является пропагандой. Пропаганды, это пропагандистский продукт, который сделан, собственно, этот Рик Санчес, даже его сложно назвать журналистом, особенно по качеству вопросов, да, это видно. Но и с другой стороны, Лукашенко, как говорится, то, о чем он говорит, это в первую очередь ту картину, которую он рисует нам и тому зрителю, который смотрит Russia Today. Вот и все, там ни больше, ни меньше. Ничего он всерьез там не имеет в виду. Вот, это та картина мира, которую он рисует для слушателей и зрителей. Так, он объясняет, как этот мир должен быть устроен. Вот так вот. Его интервью не свидетельствует ни об его истинных планах, ни об его истинных мыслях. Вот, это чистой воды пропаганда. Вот и все. То есть манипуляция, спекуляция и все на то. Ну, Я именно таким образом оцениваю. І вот у інтэрв'ю я ўжо казала, што ён разважаў пра тое, што трэба правесці рэформу кіравання дзяржавай, выкарыстоўваючы, цытую Аляксандра Лукашэнку, досвед старога. Аналітык Ігар Лінкевіч з Рэформ-Бай напісаў, што ён так мяркуе, што Лукашэнка думае пра стварэнне структуры, падобнай на корпус вартавых іранскай рэвалюцыі. Ну, пасля нападу ЗША і Ізраіля іранскі рэжым выстаяў вялікай ступені дзякуючы вот этому корпусу вартавых ісламскай рэвалюцыі, якая была створана для абароны ісламскай рэвалюцыі, яе спадчыны. Ці магчымы такі беларускі корпус вартавых спадчыны Лукашэнкі? Ну, нет, конечно. Просто исторический контекст и политические обстоятельства совсем иные. Корпус стражей исламской революции – это добровольческие революционные отряды, которые были созданы революционерами, сторонниками исламской революции, собственно, во время революции. То есть это в 1978-79 годах. Вот. И это опора исламского режима, исламистского режима в Иране. Вот. Это специфической политической системы, которая может быть характерна только для исламистского государства. Какое-то имеет отношение к современной ситуации в Республике Беларусь? Никакого. Ни с исторической, ни с политической, ни с социологической, ни с региональной точки зрения. Не знаю вообще, откуда такие мысли берутся. Ну, я яшчэ одну цытату прывяду, ну, аналітыка «Свабоды», гэтым разам Валера Карбалевіча. Паводле яго, Лукашэнка лічыць, што прыйшоў час, калі можна нават не імітаваць заходнія падыходы да дэмакратыі. І згаданае інтэрв'ю стала добрай падставай для публічнай прэзентацыі на замежжа сваіх ідэяў і дыскрэдытацыі заходніх уяўленняў пра дэмакратычныя нормы. Ці сапраўды цяпер у свеце такі спрыяльны час для такіх аўтарытарных кіраўнікоў, як Аляксандр Лукашэнка? Да, отчасти я могу с этим согласиться. Действительно, рост авторитаризма в мире очевиден. Очевидно то, что демократия и демократические идеи терпят определенные атаки. И я бы сказала так, в большей степени желаемое за действительное, конечно, выдается. Вот. Но это такой очень спекулятивный момент на самом деле, когда мы с вами начинаем рассуждать о том, что авторитаризм на сегодняшний день популярен, он побеждает и так далее и тому подобное. Это на самом деле свидетельствует скорее о том стрессовом состоянии, в котором находятся человеческие, я бы сказала, общества в разных странах, где как бы технологический процесс сопряжен с очень такими быстрыми социальными изменениями. Вот, неопределенность, неуверенность в завтрашнем дне, она характерна не только там, я не знаю, для белорусов, там, русских, еще кого-то. Вот. Это характерно, к сожалению, сегодня для всех фактически. И этим пользуются популисты, используют это чувство страха и неопределенности, приходят к власти, а, как известно, правые, например, популисты, они в той или иной степени склонны к авторитарным идеям, вот эта идея сильной руки, вот, она так или иначе может как бы на какой-то момент стать очень популярной в той или иной стране и привести к соответствующие политические силы, да. Вот. Но это такой именно временный эффект. Говорить о долговременной тенденции пока еще прошло недостаточно времени. Понятное дело, что то, что происходит в мире, в частности, там, то, что происходит с Соединенными Штатами, это тоже может подтолкнуть к такого рода выводам. Но с моей точки зрения рано как бы поддакивать Лукашенко в этой связи. Он бы хотел тоже выдать желаемое за действительное, он просто пользуется моментом с тем, чтобы сказать, что он был прав. И что его как бы модель и его диктатура – это как бы нормальное развитие политическое, а все остальное является девиантным. Хотя на самом деле как раз-таки наоборот. Вот, собственно говоря, все. Дзякуй вялікі, што заўсёды прыходзіце ў эфір «Піка свабоды», дзеліцеся сваёй экспертызай. Дзякуй вялікі. У эфіры «Свабоды» была гісторык і палітолаг Роза Турарбекова. Тут Ганна Совась. Пра доўгатэрміновыя наступствы аварыі на Чарнобыльскай АЭС пагаворым з навукоўцам, радыяцыйным хімікам Сяргеем Бесарабам. Добры дзень. Прывітанне, спадарня. 40 гадоў таму, 26 красавіка 1986 году, выбухнуў чацверты блок чарнобыльскага рэактара. Аварыя на Чарнобыльскай АЭС лічыцца самай вялікай тэхнагеннай катастрофай 20 стагоддзя. Ці можна казаць цяпер, што галоўныя наступствы чарнобыльскай аварыі ўжо ў мінулым? Бо прайшло 40 гадоў і фактычна завяршыўся перыяд паўраспаду некаторых радыоактыўных элементаў, якія найбольш сур'ёзна ўплывалі на стан здароўя чалавека. Ну, глядзіце, можна казаць і не можна казаць, таму што, па-першае, самую крывавую, такую крыважэрную фазу гэтай аварыі мы, безумоўна, перажылі, калі вось атаку на шчытападобныя залозы дзяцей, ну, нават і дарослых, як бы аказваў уздзеянне йод-131. Гэта кароткажывучы бета-эмітар, вельмі актыўны. Як бы, але яго перыяд паўраспада 8 дзён, і, умоўна кажучы, за 8 дзён вясны 86 -го года ён увесь распаўся, ён нанёс сваю шкоду, знішчыў лёсы людзей і знік. То бок у гэтым сэнсе так, наступства мы перажылі і ўжо ніколі да такой страшэннай катастрофы йоднай не вернемся. Але пры гэтым засталіся больш доўгажывучыя ізатопы, напрыклад, вядомая, сумна вядомая цэзій-137 і стронцый-90. І вось, як вы слушна заўважылі, у іх прайшоў толькі адзін перыяд паўраспада. Умоўна кажучы, іхнія перыяды паўраспада, яны блізкія і складаюць 30 год. У радыялогіі, у радыяцыйнай экалогіі лічыцца, што ізатопы нейкія, яны прыходзяць да, скажем так, да фонавай нормы, калі праходзіць 10 паўраспадаў. Разумееце, то бок актыўнасць зніжаецца ў 1024 раза, у 10 паўраспадаў. Зараз мы назіраем толькі одну десятую частку. То бок, умоўна кажучы, мы ў самым пачатку таго, каб поўнасцю пазбавіцца ад тых выкідаў чарнобыльскіх, цэзіевых і стронцыевых. Спадар Сяргей, давайце паспрабуем чалавечай такой дасціпнай мовай патлумачыць, што такое цэзій-137, у чым яго небяспека? Ну, гэта вельмі актыўны ізатоп, і ў гэтым сэнсе. Каб, скажем так, і праілюстраваць яго небяспеку, я раю паглядзець, вось зараз серыал выйшаў на Нетфліксе, вельмі добры, «Гаянія» называется. Там сэнс про тое, што ў Бразіліі была радыяцыйная аварыя, калі у наваколле трапіла 20 грамаў цэзія 137, 20 грамаў. Чарнобыльская аварыя выкінула 100 кілаграм, то бок у 5000 разоў болей. У Бразіліі гэтыя 20 грамаў прывялі да забруджвання 68 кіламетраў квадратных тэрыторый. Больш за 100 тысяч чалавек былі абследаваныя, там каля десятка памерлі. 20 грамаў. У Беларусі у 5000 разоў болей вось маштабы гэтага забруджвання. То бок ну і ў гэтым серыяле, дарэчы, вельмі добра паказаныя вось гэтыя наступствы на здароўе людзей, то бок хранічнае такое атручванне, радыялагічнае атручванне, то бок это фактычна знішчалася імунная сістэма людзей, як бы, ну, людзі згаралі ў радыяцыйным полымі зажыва фактычна. Вот, то бок на беларускую гісторыю гэта все вельмі добра праецыруецца. А тое самае пытанне: стронцый 90, што гэта такое, чым ён небяспечны? Стронцый, ну, і гэтыя элементы, і стронцый, і цэзій, яны небяспечныя тым, што яны як бы вельмі добра па сваіх гідратных радыусах падобныя на біягенныя элементы. Вось той жа стронцый, ён, напрыклад, вельмі падобны па сваім фізіка-хімічным уласцівасцям да кальцыя. Кальцый — гэта аснова нашых касцей. То бок стронцый замяняе кальцый у касцях і апраменьвае тканкі, апраменьвае вось ну, чалавека знутры, як бы знішчае яго фактычна, знішчае лімфацыты. То бок гэта фактычна як вам, ну, чалавек спальваецца знутры, чалавек спальваецца знутры, як бы, і нічога з гэтым зрабіць немагчыма. І на якім зараз мы перыядзе распада стронцыя праз 40 гадоў пасля чарнобыльскай катастрофы? На першым. Умоўна кажучы, падчас чарнобыльскай аварыі было выкінута 10 каля 50 кілаграмаў стронцыя. Але мы вось это уяўляем, што такі нейкі кавалак 50 кілаграм, як бы. Але на самой справе гэта было 50 кілаграм аэразаліраванага. Тут ізноў жа звяртаемся да аналогіі з Гаяняй, дзе 20 грамаў распыліліся на 100 кіламетраў квадратных. А тут уявіце 50 кілаграмаў, на якія тэрыторыі былі аэразаліраваны. Вось, і зараз праз 40 год з гэтых 50 кілаграмаў засталося 25. То бок, умоўна кажучы, засталася чуць меней, чым палова. Наколькі То бок важна, это каб вот этой базавыя веды, ну, можа, в нейкім спрошчаным варыянце былі, ну, напрыклад, ну, ва ўсіх беларусаў у школах, ва універсітэтах, каб ну, гэтым займаліся не толькі даследчыкі, якія таксама, напэўна, гэтым цяпер не надта займаюцца, но каб гэта было зразумела кожнаму беларусу. Як вы лічыце, ці патрэбна такое? Ну, вы правильно заўважылі, што даследчыкі зараз гэтым амаль не займаюцца, таму што ў свой час велізарныя грошы для працы з радыяцыйнымі тэмамі выдаткоўваў там, ну, Савецкі Саюз, пакуль ён існаваў, а потым, калі разваліўся, на гэта пачалі выдаткоўваць грошы еўрапейскія нейкія інстытуцыі, і за гэта вельмі шмат даследаванняў неверагодных было праведзена. Зараз па-за санкцыямі усе гэтыя грошы перакрыты. То бок радыяцыйная навука беларуская, вось як я казаў, дарэчы, ў Радыё Свабоды каментар даваў пра тое, што радыяцыйная беларуская навука, якая была незалежная, вельмі моцная, дзе былі вось такія вось інжынеры, як Красін, дактары, як Бандажэўскі, радыёхімікі, як мой навуковы кіраўнік Шадыра, гэта ўсё Васіль было знішчана. Несцярэнка таксама, я згадаю гэта імя. Так, Несцярэнка. Вось, і гэта ўсё, ведаеце, памяць гэтых людзей, іх працы, гэта ўсё знішчана. І беларуская атамная радыяцыйная галіна, яна полностью маргіналізаваная зараз. Вось уявіце, ну, усе выступы наконт БелАЭС і зараз вот сховішча радыактыўных адкідаў, як бы там няма нават чалавека, які мог бы пісьменна распавесці пра гэта, адказаць. То бок людзі, ну, я гляжу і бачу, што людзі не арыентуюцца, яны нейкі канцылярыт абсалютна неўзначны выдаюць, людзі не арыентуюцца ў тэме. Разумееце, абсалютна маргіналізавана вось гэта наша некалі вельмі моцная незалежная галіна. Вось таму нічога не застаецца, як людзям самым клапаціцца пра сваю бяспеку. А веды: радыяцыя не даруе дурасць, радыяцыя не даруе блазнецтва, як бы радыяцыя, асноўная абарона ад радыяцыі — гэта толькі веды. Кожны беларус малы, як толькі ён пачынаў, ён павінен дазіметр засвайваць раней, чым вучыцца чытаць, вот шчыра вам кажучы. Таму што трэба разумець, што Звязаўшыся з ядзернай галіной, з БелАЭС, плюс Чарнобыль, беларусы будуць з радыяцыяй заўсёды, стагоддзі. І з гэтым патрэбна неяк жыць, патрэбна неяк ужывацца. Мы нікуды не знікнем ад этого. Радыяцыя вечна, як сусвет. Патрэбна адаптавацца. І вось у накірунку адаптацыі першае — гэта веды, першае і адзінае. Таму як бы сапраўды вельмі шмат увагі патрэбна, трэба купіць дазіметр, каб у кожным доме быў. Калісьці так было: пасля Чарнобыльскай аварыі у кожнай сям'і быў дазіметр. Як бы беларусы забылі гэту практыку. Вось, і, канешне, вывучаць, як што працуе, як што абараняе, пазбягаць такой сляпой радыяфобіі. То бок радыяцыя любіць дакладныя веды. Гэта матэматыка, яна агульная як бы для ўсяго сусвета. І калі ведаць гэтае правіла, па якім яно працуе, то можна сябе дасканала абараніць і можна жыць побач з гэтым, як бы не хвалюючыся. Вось таму, безумоўна, самаадукацыя патрэбна на 100%. Ну, гэта быў радыяцыйны хімік Сяргей Бесараб, а эколаг, прадстаўніца Зялёнага альянсу, кандыдатка геаграфічных навук Ганна Скрыган кажа пра новыя рызыкі для беларусаў праз 40 гадоў пасля Чарнобыльскай катастрофы. Гэта беларуская АЭС на поўначы і праблемы вакол чарнобыльскай зоны на поўдні і не толькі. Я бы даже Чернобылем, в принципе, не ограничилась. Я бы еще добавила одну украинскую станцию — Запорожье. И вот если мы руководствуемся критериями МАГАТЭ, то у них вот таких семь критериев безопасности станции, и конкретно на Запорожье нарушены пять. И знаете, любой инцидент на белорусской атомной электростанции, что значит на севере? Любой там инцидент. Северо-западные ветры — преобладающее направление. Это значит, что все догонит до туда. Если там с Чернобылем или с Запорожьем можно надеяться, что ветры этой составляющей южной, юго-восточной могут повторяться нечасто и нам может повезти, то с белорусской АЭС нет. То есть вот это вот специфика угрозы, в которой мы постоянно живем, что любой инцидент, он чреват для всей страны и для всех жителей. Эколаг Ганна Скрыган падкрэслівае, што цяпер 97% ўсіх рэактараў у свеце будуюць у Расіі і Кітаі. Чем опасна Россия, российские реакторы? А вот тем, что они то же самое они сделали в Беларуси. Они провернули программу, она там английские буквы БОО. То есть это означает, что по сути в Беларуси эта станция нам не принадлежит. То есть реактор российский, кредит российский, но ядерное топливо вы, пожалуйста, у себя закопайте. И вот эта вот схема, почему Росатом до сих пор находит таких вот, ну не то что поклонников, а находит контакты, и почему он строит реакторы? Потому что он это же предлагает и в других странах, и в Индии, и в Пакистане. То есть не только реактор, но еще и деньги на кредит для того, чтобы этот реактор построить, и какие-то свои специалисты. Эколаг, прадстаўніца Зялёнага альянсу Ганна Скрыган. Гэта «Пік свабоды», мы падсумоўваем асноўныя падзеі тыдня, з вамі Ганна Соус. На гэтым тыдні Еўразвяз зацвердзіў 20 пакет антырасійскіх санкцый, які пашырае абмежаванні і для Беларусі. Уводзіцца забарона на экспарт у Беларусь шэрагу тавараў. Еўразвяз прапануе забараніць аказанне Беларусі паслугаў у сферы кібербяспекі. Таксама прапануюцца дадатковыя забароны на імпарт тавараў з Беларусі, у тым ліку карысных выкапняў, металаў, хімічных рэчываў, гумавых вырабаў, дублёных шкураў. Таксама ўзмацняецца юрыдычная абарона для кампаній з Еўразвязу ад пазоваў не толькі з беларускага боку, але і ад суб'ектаў з трэціх краінаў, якія могуць пацярпець праз санкцыі. Мы папрасілі пракаментаваць уведзеныя санкцыі эканамічнага аглядальніка Андрэя Махоўскага. Нельга казаць, каб там былі ну, нейкія такія прарыўныя ідэі. Там хутчэй ёсць удакладненне тых санкцый, якія ўжо былі ўведзеныя, але, ну, уводзіцца пералік гэтых тавараў, на якія нельга імпартаваць у Беларусь. Ён пашыраецца, дабаўляюцца новыя, якія там могуць быць выкарыстоўвацца для там, ну, як для двойнога прызначэння, да, там, ну, вось нейкія гумовыя вырабы там. Што тычыцца пераліку тавараў, якія экспартуюцца з Беларусі, ну, таксама там просто дабаўляюцца нейкія новыя тавары. Там вось гэты пункт ёсць пра тое, што нельга, ну, за абарона ад гэтых пазоваў з беларускага боку. Ну, хутчэй гэта ўдакладненне, і насамрэч нічога ж мы хутчэй заўсёды яго і не чакалі ад гэтага, ну, нічога такога вельмі значнага там. Ну, шчыра кажучы, просто таму што. Асабліва ўжо няма што Еўразвязу увесці, якія санкцыі супраць Беларусі, бо ўсе такія прынцыповыя санкцыі, яны ўжо былі ўведзеныя. І Андрэй Махоўскі разважае, якім можа быць эфект ад 20-га пакета санкцый на эканоміку Беларусі. Мы маем экспарту ў Еўразвяз 400 мільёнаў долараў. Я не скажу, што гэта нішто, але гэта вельмі мала. І нават калі, ну, не, ну, калі ўвесь гэты экспорт прападзе, ну, гэта крышачку паўплывае на макраэканамічныя паказчыкі, але ну, мы ж разумеем, што, ну, просто супаставіўшы гэтыя вось, да, аб'ёмы, ну, з імпартам крыху складаней, але насамрэч, ну, зараз насамрэч і імпарт зараз з Еўразвязу ўжо не той, што быў. Ну, вось тыя пакеты санкцыяў, калі была сінхранізацыя, яны вельмі моцна ударылі і па макрапаказчыках, і ну, па стану фінансаваму прадпрыемстваў, па шмат чаму яны вельмі моцна ударылі. А вось гэты, ну, то бок нават калі гэта скароціцца вельмі значна, гэта не моцна паўплывае на макрапаказчыкі. Эканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. На гэтым мы завяршаем сённяшні эфір. Не забывайцеся пра бяспеку і заставайцеся са Свабодай.